Egento gioka ndabasabe inche igo onde ekeombe keria kia ODM, omogaka oria okorokwa Raila Amolo Odinga, nanyorete ribaga achie koba omonyakerogo bw'ekeombe keria kia Africa gekorokwa AU, kare omokenya, kare omonto otorwanereire ase amatuko amange ase amang'ana yokoreta omorembe, na inche nkobasaba buna abakristo ba ekanisa ya district ya Tonga, nainwe momosabere anyore ekerogo ekio. Mogosabera omogaka oria? Naende monya koba na wasiwasi na ng'aki ng'ogotigara magega, buna agosuka gochia aria motwe, na intwe nao tore aa. Ekiagera bono otagete tobwaterane korwa Homa Bay, omong'ina naria okorokwa Gwanga, tari buya agocha? Korwa Kisii ntobwate Simba Arati, bono korwa Nyamira okong'a omogeni taisaini, tokobwaterana abwo togokora egasi pamoja. Naende omopastor natorandie ng'a twa ekero toire ribaga ria gokora egasi, twakorire ekeene. Buna bono pastor, richiko ndire riachire ria rigoteba ng'a riria affordable housing. Richiko eri rigoteba ng'a kera omonto Kenya, nonya na oria ore omoremi, nonya na oria ogokora ebiasara, anachwe etax ya 1.5 percent chichi koagacha chinyomba chitaoni abanto bamenye. Eywo egokuna baka omoremi bwa ekahawa. Onye kore nyankoko maata, abanto ba KRA richiko eri rigoeta, igo bagocha baba babarike, buna okonyora ebesa ya ekahawa, kwanachwa chibesa, gokonyora ebonus, kwanachwa. Nonya naye pastor totigire magega, naye nonachwe, already kwanachirwe. Bono nkoborie ng'a abananchi, richiko eri riarure ase ekegambero kia National Assembly, ngocha rire Senate, inche ase ebirengererio biane, igo ndoche ng'a acha teiyo ogocha koura omoremi bw'echae omogaka ore nka ebonus yaye, omotebie ng'a ngochia ore koagacha chibesa chinyomba chitaoni. Ndikane, ndikane pi! Basi, korwa Tonga, rituko ria Saturday, Abakristo batari kong'ainereria Abaadventista bang'eire chinguru ginkoirana Nairobi richiiko eri rigocha esenate ekura eria eyemo mong'ete on behalf y'abanto be county ya Nyamira igo ngochi goaka no no. Abwo tore amo. Naende ntokorora ase etibi buna ogoaka. Aya, inche okondera wasi wasi omopastor, eh, ngoaka wasi wasi, naende nabo ndabori nonya ase egeswahili, mukinituma kule senate kuna ile sheria ya kutosha kodi ya kujenga manyumba imepigiwa kura kutoka National Assembly, wajumbe wengine kutoka hapa walipiga. Nyinyi wakulima wa chai, wakulima wa chai mkatwe hiyo ushuru iende kujenga manyumba. Mimi sitaki kupiga kura ambayo inaenda kinyume na, waki, na wananchi wangu wa Nyamira ambao mlinichagua. Sasa nataka niwaulize, hiyo sheria ikikuja kule seneti, hii kura moja ambayo niko naye kutoka Nyamira kwa niaba yenu, hiyo sheria tuikatae ama namna gani? Tuikatae kwa kauli moja? Basi mimi ni mtumishi wa wananchi, nimekuja hapa leo, taomba pasta waniombee. Hiyo siku nitasimama na nitasimama kwa upande haya ikono na ligenda ntobore eh. Basi.